Amboa sawa botea na manfe na te na okampo. Abasengedi bandolo ba elimba dikalo ya loba bedi. Abinyo bese lokotome boso ba jenela nyolekong la dikalo TV. Mboa loba bedi na sangwa onyamboa. Wonja muna loba bedi tete pi sandumba kinya maso jongola bambambe di matube ewuda longe. Ba masoma owa bunyaba bwa. Mamboa masu jita meoko bimbamba be onukeya ebanjana bo basu jitala bo basu bena bakusane nyambe weke ngudi bamabola nendemo owasa mitele bona sangwabu. Wan yende ebedi yena enitimbe edemu tobotoboso otete na beboko bendene. Yeso te onje mombwe beboko basu bendene bo moto atimba nde ya kanyolo ojene mani ya masumo mena mabotise babomo mene lokela kaisa moto asibi ye bebolo bakaisa bena bamabolano bamatimba nde ngubu otete na ebudu. Mboa loba bedi kamoto mo etemso na mo ekwala na kem. Mboa loba bedi ekwadi na kem. Amusodi ngawangwele so kambuku owala wasa njakwa longe otandae. Jani yale na di posina di masengane nde bato baitaba. Jani yale na di masebe nde momene na mulongo bato basibenela koda mboa bena badingele mo adimbe ya mboa. Jani yale na di simasenge miendi mama mboa. Atimbise momene epaki di biye. Mo di jani ya di ben bwam ojengane tokusane mboa edube. Belimbi betopo ngomo yiduma etom na edube. Etoma mutatedi okombe mboa o. Belimbi betopo ngomo yiduma etom na edube. Etoma mboa obola mutatedi edube. Onyola betatedi bawo. Amboa sawa botia na manfe na te na okampo. Puselela ndala mote onyola nune lende pibwa elongisa ndia belongedi bamamboa masu. Busaso mulomwa ba tobena bamobe babena bamandise mamboa masu masau. Toba benji toba be tobanja bunde babo. Loba be dioboso loba be diomlema amboa sawa sangilane la miano ndelenge ya bowan bongo.